Mohibijana re kopile maikutlo hao ka strike sane ha ho sentseng se tswela pele mo ditlaleo di reng batho ba bane ba se ba hlokaetse ho latela strike sena se tletse merusu. Potso ke hore maemong ana ke mang ya lokelang ho jariswa molato ka tshenyo ya thepa le ho hlokahala ha bakudi, mme maikutlo a lona ke a latelang. Batho ba tlamehileng ho jariswa molato ke mmuso. Wa ke jwalo mmuso o batla hore batho ba lwane, ha batho ba qeta ho lwana ke be le khona mmuso o emang ka maoto o batla ho lokisa. Mmuso wa rona ha o etse dintho pele tse ka ofela di etsahala. Ne tlamehile ba bona ke le bona ba la ba qala pele ha lokisetsa basebetsi ka dillo tse ba llang ka tsona. Bona hona motho ka ba tsoa fela a sa tsebe ntho e lelang. Ke nahana hore basebetsi ba etsa toi jwalo hobane ba sa khotsofala. Di-strike di dumelletswa ke re mongwe le mongwe a ngongore ha yo strike mara ha ba rora o strike wena o senya khotsa o bolae batho wete o senya le mo strato o bola batho wa ke wa di a dumello bjale maikarabelo e setse batho ba lobile maphelo hona mo ditabeng tsa strike ebile le dithoto di sentswe a wa maikarabelo go roshwa bona ba one ba le mo strike ba sentseng ha one motho sentsa rorishe molato ntle le batho ba ba dirileng tiro yeo. Nna ke nnete ke beya molato o hodima union ke yone tsantseng enke boikarabelo ba tshenyo ntse etswa ke bona batho ba keneng sekolo ba go dileng ha kana ka neto ya swabisa boemo ba go hlokahala ha bakudi le thepa e senyehang. Ke na le tumelo e tileng ya hore mmuso le lefapha la tsa bophelo ke bona ba tlameleng hore ba jariswe boikarabelo bonana ka hobane ba tshepisitse basebetsi hore ba tla ba keletsa mogolo. Ke na le tumelo e tileng ya hore ha ba ka lokisa seo basebetsi ba keke ba senya thepa eo. Boemong bona ba tshenyo ya thepa le ho hlokahala ha bakudi, mmuso le letona la lefapha la tsa bophelo ke bona ba tlamehang ho ka jara boikarabelo hobane ba hlolile ho ka phethisa ditshepiso tsa bona ho basebetsi pele basebetsi ba kena seteraekeng.